mi akken d-yetthubbu waḍu si mkul tama, mi akken i d-yeɣleq tawwurt n wexxam-is deffir-s, widak yettɛassan aḍu ttraǧun-t. Yal yiwen deg imusnawen ihegga-d ameslay ara d as-yini, i wakken aḍu ad yeḥbes ahuzzu n ttjur. Widak akk i t-ittɛassan nnejmaɛen-d i wakken ad as-inin awal. Ma tebɣiḍ, ma tebɣiḍ ad taɣeḍ abrid n Ṛebbi, ad teǧǧeḍ ttjur ur tetthuzzuḍ ara, ad tsuḍeḍ siwa ɣef tidak iwumi rṣan iẓuran. Atnaya imeslayen n waḍu. Akken xedmeɣ, yiwen ur yesteqneɛ. Ma suḍeɣ, teqqarem-iyi-d res, mi yerseɣ, teqqarem-iyi-d hubb-d. Init-iyi-d, anwa i izemren ad yelḥu weḥd-s? Anwa i yetthuzzun tigedrin di lexla? Atnaya imeslayen n usigna. Anda truḥeḍ, ad dduɣ yid-k, ama d ccetwa neɣ d anebdu, ama igenni yeṣfa neɣ berrik, abrid-nneɣ nekk yid-k akkenni. Mi ara yerfuɣ, mi ara yerfuɣ zadent-d fell-i, ad d-bruɣ i tmeqwa n imeṭṭi.